Дзӕуджыхъӕуы историйы музейы байгом равдыст «Двое», зӕгъгӕ. Ахӕм ном хӕссы уый тыххӕй ӕмӕ экспозицийы ис дыууӕ нывгӕнӕджы куыстытӕ Елена Головиновайы ӕмӕ Хъороты Линдӕйы. Дыууӕ дӕр нырма ахуыр кӕнынц, сты арӕзтады факультеты студенткӕтӕ. Иумӕйаг равдыст бацӕттӕ кӕныныл рагӕй хъуыды кодтой, афӕдзӕй фылдӕр та йӕм цӕттӕ кодтой. Равдысты ис дыууын ӕртӕ нывы, сты чызджытӕн сӕ хуыздӕр куыстытӕ. Нывгӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ куыстыты ӕвдисынц дунемӕ цы цӕстӕй кӕсынц, уый. Зӕгъын ма хъӕуы, ӕмӕ ахӕм равдыст бацӕттӕ кодтой фыццаг хатт. Фенӕн ӕй уыдзӕн апрелы кӕронмӕ. Какие-то работы были выполнены Нӕ кӕцыдӕр куыстытӕ конд сты, ахуыргӕнӕндоны нын цы хӕслӕвӕрдтӕ радтой, уыдонмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ иннӕ куыстытӕм куы бакӕсат, уӕд дзы нӕхи аивад фылдӕр зыны. Уыдон нӕхи хъуыдытӕ сты. Ацы равдыст нӕ ахуыры курсы куыстмӕ нӕ хауы, ома нын бӕрӕггӕнӕн дӕр нӕ вӕрынц. Уый нӕ мидварн куыд зыны, уый у. Ӕвдисӕм дзы нӕ алфамблаймӕ цы хуызтӕй кӕсӕм, ахӕм нывтӕ нын хуыздӕр рауайынц.